Dengan nomor undi 6 dari Sekaa Barong, Dwi Murti, yang membawakan cerita dengan judul Merana Ikang Jamba Dwipa. Diceritakan pada zaman dulu, Ida Ratu Gede Mas Mecaling Dalem Nusa memberikan peringatan kepada para rakyat di Jamba Dwipa atau Bali. Beliau memperingatkan bahwa pada sasih ketiga sampai keenam, para pengikutnya akan memasuki desa-desa dan lingkungan untuk menyebarkan pengaruh-pengaruh negatif. Untuk menetralisir kekuatan gaib tersebut, maka Ida Ratu Gede Mas Mecaling memberitahu rakyat untuk melakukan upacara laba atau mecaru di masing-masing pintu masuk pekarangan rumah yang disertai dengan tradisi ngelawang sebagai simbol penakluk merana. Sehingga dengan itu, kekuatan gaib dari pengikut Ida Ratu Gede Mas Mecaling dapat dinetralisir. Inilah dia penampilan dari peserta dengan nomor undi 6. Swaksana Wijil! Gumantar ikang pertiwi apah teja bayu akasa. Lintang langgana keteka-tekeng surya sujana. Medal, medal Hyang Hyangning Dalem Nusa Ratu Gede Mas Mecaling. Maring jagat Nusa Penida. Lacarya! Eh, para ancanganku prasama, ring sasih ketiga nyantos sasih keenem, wenang, wenang pagita, angamedalaken merana maring jagat Jamba Dwipa. Sang sapasira, para panjak makasami, sane nenten satinut maring sastra agama. Wenang, wenang pagita kenin gegodan antuk merana. Ring sasih ketiga nyantos sasih keenem, wenang para panjakku prasama angaturaken wangi panangluk merana lan wangi panamiu maring suang-suang Bale Agung. Mangda rahajeng rahayu urip waras dirgayusa jagat Jamba Dwipa makasami. Lacarya! Eh, méh, Ratun tiang, eh. Kajak sepi kéné gumi, eh. Cik sing ada gairah hidup pesan kéné. Dija kadén para masyarakat dini né. Aduh. Nyama sing ngelah. Timpal sing ada pesu. Kon ajakin minum né loh. Pedidi ban minum né. Leh. Joh ding alih tongos né, ah. Pang sepian, pang tis beten ada né. Alih tongos né nah. Oh, dini tongos luung toh. Eh, dini negakné. Aduh, cir tipis-tipis, Kang Wang. Patos. Asik. Ah. Jag luung asané, ah. Aduh. Wéh, Samru. Cai jeg seneng ngayah, cai. Jeg dini sebagai memocol. Eh, ujan ci teka kenyat, nyén ngorahin cang ngayah. Ada sing nak ngorahin ngayah, pengarah mulih sing ada. Info di WhatsApp sing ada masih kemudian cara ngayah. Sing dadi kéto. Kalau masuk di banjar, tolih timpal lo. Tepuk timpal pakai adat, takonan iba jeg pegong muci jenéh. Aduh, tuh bo, orang cang cerita cang busan. Busan cang pesu jelema sing ada. Kekuda cara-cara matakon. Mumpung cang ada minuman, minum cang dini. Itu jenéh cai lemah dan ci peteng. Peteng dan ci lemah. Dona ngayah jam 7, ci jam 10, udah nengok ada ya jelema. Adah, nah, men kéto ya. Ci ngayah bén, cang nak tetep minum dini. Cang ngayah, cang jani. Ah, cang minum, ci sing ngayah, ci. Eh, cang minum dini. Oh, nah, kanggo aja cai nak gumi seneng wayah soal jani. Nah, kai sing peduli, kai sing peduli, kai sing peduli, kai sing peduli, kai sing peduli. Ah, cang ngayah, cang ngayah, kanggo aja ci itu. Kéto lah timpal. Nyak sing demen milu magerengan. Kalin-kalin kan terus. Pengarah mulih sing masih ada. Aduh, Jamul, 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 aduh, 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 nyalih cang ni, nyalih, nyalih. Aduh. Kak Mangku alih cang ni apa? Balen cip, sini. Eh, sekarang, siapa? Sekarang, sekarang. Oh, Kak Mangku alih nak ngoyong lu, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Aduh. Kak Mangku, Kak Mangku. Itu ada Mangku. Aduh. Aduh. Kéné tuh, aduh. Kéné bo Mangku, Cok. Kéné, kéné. Eh, Samru. Cek, dadak kejang-kejang, bo. Kéné, kéné. Aduh. Kan bodoh. Aduh. Aduh, Mangku, cak, cak, cak. Aduh. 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 Orang kecil, Bro, kayak, Bro. Aduh. Ini ya, Mangku, Cok. Masa anak kaya, Cok, cuma kayak mocol dan ini kejang-kejang, das kini dong, sing nawang unduk kini dan. Badak, bo soléh né. Né, bo ciri sasih ketiga, nyantos sasih keenam. Ida Ratu Mas Mecaling Dalem Nusa nglancaran ka umah paumahan. Yén bo kéné lan jani margiang laba penakluk prana lan penamiu, apang sami panjak rahayu. Amun bo kéné nah, pekak ja nunasan tirta ring jajang sesuunan mapan da sesuunan jejer. Ya, durus, Kangku, durus, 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 banyak, Ratu. Tunas jani tirta né, Bang. Wes, wes, kéngkén jani, Bro, kéngkén jani, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Bo galang asa gumi né. Galang gumi né. Ayo coba pancotan lu. Kéngkén, Bang. Hei. Wah, sidang cina, aduh. Bawa. Cewek, mana ada cewek, ah? Ah, cina awang-awang, cai. Cai, nah, cai. Né, boy, da sesuunan sampun mapaica. Bapan cai jani suksma, suksma, suksma. Lan jani tangiang ida sesuunan, solahang ida sesuunan. Apang sami rahayu, katurang penakluk prana lan penamiu. Lan tangiang jani sesuunan. Ida sesuunan tangiang ke ku. Oh, solahang. Ida, ida, tangiang, ida, tangiang, tangiang, ida, ida, ida. Eh, minuman cang, ah. Eh, tekap né, Jo. Minyak belanjutan deh, nah.